Hello, hnub no nyob zoo, kuv tuaj tham pem ua YouTube thiab Facebook thiab ua TikTok, tuaj los tham pem hais txog peb Hmoob lub neej. Yog muab hais rau tshaj saum tuaj, tsis hais peb cov Hmoob cov thawj neeg, cov thawj neeg uas coj noj coj ua los yog cov thawj neeg uas coj kab tshoob kev kos, coj paub coj ntug ua niam tej txiv los, kuv yuav hais tag nrho tib si saum no. Peb Hmoob mas nws muaj ntsis yuav nws lub siab na, kuv yuav hais tag tag lus, hais tag nrho ces tus coj noj coj ua coj tshoob coj kos los nws muaj nws yuav nws lub siab, nws tsis tshua yuav cov hais nws ces nws coj yog thiab nws tsis tshua yuav pej xeem ntag, tsis tshua yuav cov hais. Ob ntawd nws yeej tsa nws lub hwj chim siab tshaj plaws, nws yeej tsis mloog, nws xav tias nws ntse thiab, tej zaum luag tsis ntse tshaj, nws tseem xav ntse tshaj, nws yog tus yuav nws lub siab. Ho ob ntawd nws ho ua niam tej txiv los, los nws yeej coj ntsuj tshaj plaws, nws yeej tsis tshua lam yuav nws pej xeem lus, nws lam tshua yuav nws pej xeem siab, nws tsab ntse nws tsab ua kom nws tau, tab sis ho vim peb Hmoob tsis muaj teb chaws tsis muaj nom, yog peb Hmoob muaj tsab ntse tsab phem dhau, peb Hmoob cia li tau ua neeg poob zoo. Ob ntawd peb Hmoob tsis tau ua tus coj loj, tsis tau ua nom. Tsis hais cov coj, thawj coj kwv tij los ib yam nkaus, nws yeej cia nws qhov yog xwb. Cov hais li cas los nws cia nws qhov yog xwb, nws twb tsis paub tias xyov yus, ho tias yus li yog, tab sis nws twb tsis paub tias luag tej tus tsis paub tshaj yus, ntse tshaj yus, yus twb tsis hais los yus paub, yus muaj khav yus ntse yus paub. Yus no, luag twb ntse tshaj yus, yus twb paub tshaj, ntau tshaj yus, yus twb tsis qhia. Npa nham thib ob ntawd, tej mab tej sua na, luag li luag siab, luag tsis pej xeem ua li cas los yuav li ntawd xwb. Ua noj ua haus cas yuav li ntawd, luag tus yuav txawj ua dab tsi los ua, yuav txawj ua dab tsi ua, luag tsis tias teev kom muaj daim tiaj daim teb thiaj thiaj li tau noj. Luag muaj lub tsim dab tsi mus nrhiav los luag nrhiav yuav, luag tsis cam kam, luag yuav hnab noj hnab los xij, luag yuav yam noj xij. Peb Hmoob mas yog tsis muaj daim teb mas yog tias tub nceeg tub ncig ua noj ua haus xwb, peb Hmoob coj cai. Ho ob ntawd, yog leej twg tsis muaj teb ces yeej yog tias tub nceeg nrhiav noj haus. Xab maim no no xyev ua lag ua luam xyev nrhiav noj nrhiav haus, txhua txoj hau kev muaj ntau hov, tsis yog tias ua teb thiaj tau noj na, ua dab tsi los yeej tau noj tib si. Kuv yuav tham li no, tus ua cas los muaj peb Hmoob coj kev coj cai. Tham no, tus tas cov pej xeem siab, cov uas luag siab thiab yog yus ua yus txoj xwb mas luag tsis nyiam yus na. Kuv hais ncaj peb Hmoob coj kev cai mas tham no, kuv tsis tham ntau lawm mas ntej no kuv yuav ua tham dab neeg rau sawv daws mloog xwb, kuv tsis tham dab tsi.